Un proyecto cu a cuminsa algun tempo pasa caba na ATA, unda cu nos a haci investigacion pa wak con nos por posiciona nos mes riba e area culinario, si e ta bale la pena pa nos haci algo adicional riba e area aki, pero e ora tambe kico ta e punto di lansa cu nos por pone eyfo internacionalmente cu ta distingui Aruba di otronan. Pues tur cos cu nos ta presentando den loke ta trata evento autentico, pero evento no ta por cierto ayer anochi, awe nochi so, pero un siman completo di diferente actividad, tur ta cuadra cu e investigacion ca resulta den Aruba su diversidad, sigur den cushina, den e aspecto culinario ta hopi rico ora bo compara cu otro destinonan den Caribe. Pues e nomber Autentico a nace di eynan y pa mi clarifica tambe Autentico kimen cu tur nos chefnan, tur nos socionan cu ta presenta sea algo den bebida of sea algo den cuminda, e parti autentico ta cu nan ta presenta loke ta autentico pa nan y loke ta autentico di nan. Pues mi ta kere ta bon pa splika e concepto ei tambe, pero nos ta culminando e siman aki cu dos tremendo dia di evento y nos ta hopi agradecido na e pueblo local pa responde masalmente, hopi bon feedback cu nos a ricibi y sigur agradecido pa e turistanan cu tambe a asisti, pero e aña aki nos ta considera un aña di proyecto piloto y pa otro aña lo por spera hopi mas turista tambe combina cu e pueblo local y nos ta mira como un bunita oportunidad pa nan encontra otro tambe, pues no solamente aspecto culinario pero un experiencia unda cu nan por topa cu nos hendenan tambe y nos hende por topa cu nos turistanan tambe. Nos ta scogiendo awe Iron Chef di Aruba, mi por bisa por cierto cu p'e aña aki como meta di posiciona e evento aki pa otro aña por atrae mas bishitante tambe. Nos tin hopi hende internacional presente, nos tin chefnan internacional di renombre, incluso nos tin un chef internacional cu diferente restaurantenan na Los Angeles riba e panel di hurado tambe awe. Nos tin un bartender y mixologist cu a tambe ta ta parti di e panel di huradonan pa ayera nos bartender brow. Y nos tin hopi prensa y influencers di tur nos mercadonan internacional, pues tur continente ta representa. Un ekipo grandi di ata cu a traha riba esey y un ekipo grandi di ata cu ta riba pia durante tur e dianan aki, principalmente durante e evento grandi aki pa cual mi por bisa por cierto nos a bende pa cada anochi mas cu 2000 tickets. Te mende ta nos ta hopi agradecido y sin dubida tur esunnan cu ta e artistanan cu ta presenta nan obranan culinario, nan bebida, pero tambe tur otro socio y autoridadnan cu a colabora tremendamente pa e anochinan aki ta un exito te awor aki.